Con los honores para el infante de Marina caído, alumnos y oficiales escolares de la Fuerza Aérea de United High School recordaron a David Lee Espinosa. El mayor de los respetos y el sentimiento se arranca con el sonido del silencio. El mayor José María Holguín hizo lista de presentes y mostró sus respetos a los padres del infante de Marina, Elizabeth Holguín y Víctor Manuel Domínguez, y asistieron a la ceremonia. Aquí en United High School hemos decidido que es tiempo de juntarnos porque el estudiante David Espinosa de Lyndon B. Johnson no está con nosotros. Él hizo el sacrificio, ¿verdad?, de servir en los Marines y pues con la situación que ha sucedido, ha perdido la vida. Oficiales escolares de la preparatoria Lyndon B. Johnson, infantes de Marina, asistieron a la ceremonia en United. El mayor Loya indicó que murió en Afganistán, David Espinosa y los otros que murieron allá, y vamos a hacer un solemn ceremony para ellos con mis cadets de United. Es muy importante recordar a los héroes. Sí, muy importante, muy importante. La militar, estamos con una grande familia y es que estamos a hacer. Con el toque del silencio, los estudiantes se mostraron emocionados y recordaron a David D. Lee su gran sacrificio por este país. Les ha informado Miguel Timochenko para Timochenko News.